Halo bro, berjumpa lagi dengan Up di sini dan kali ini kita kedatangan suatu keyboard yang mungil ya dari Armageddon. Ini adalah Armageddon MKA1C Neo Psych Swift. Wah, ini agak susah sekali namanya. Di marketplace ini ditawarkan seharga 300 ribuan, tepatnya 344 ribu kalau di official store-nya Armageddon. Terdiri dari warna hitam dan putih bro. Pertama mari kita lihat dulu box-nya ya. Ini simple saja ya, hitam dengan kombinasi warna kuning, ciri khasnya Armageddon ya. Ada tulisan MKA1C Neo Psych Swift, 61 keys mechanical gaming keyboard. Ada gambar keyboardnya, multicolor backlight, dan di sini adalah versi linear ya. Red switch, no bump, no click. Kemudian di belakang itu dituliskan speknya ya. Yang pertama ini plug and play, no driver required, jadi ini langsung colok ya. 5 zone multicolor LED backlight. Kevlar Tech keypads with lifetime fade proof warranty. Lifespan-nya sampai 20 juta kali tekan, anti ghosting hingga 21 tombol. Jadi kalau 21 tombol ditekan sekaligus itu ngerespon semua ya, tanpa ada yang ke-skip, tanpa ada yang delay. Kemudian speknya di sini disebutkan 61 buah tombol dengan LED mechanical. Kemudian connection dengan USB biasa Type A ya. Panjang kabelnya 1,5 meter. Untuk dimensi keyboardnya sendiri ini sangat compact ya, 29 x 10 x 3,9 cm. Untuk beratnya 470 kilo, 470 gram, hampir setengah kilo ya. Garansi resminya 2 tahun oleh PT Leapfrog Indonesia. Nah, sekarang mari kita buka apa saja isinya. Di sini ada manual ya, dimana di sini disebutkan apa saja fiturnya dan bagaimana cara mengoperasikan tombol-tombolnya gitu. Kombinasi tombol ya, berhubung ini keyboard yang kecil, 61 tombol saja. Lalu ada kartu garansi, kemudian ada switch cadangan ya, di sini diberi 2 red switch cadangan. Lalu tentu saja puller untuk keycaps dan switchnya sendiri. Oke, ini dia pemirsa. Desainnya sleek banget ya, simple gitu dengan font khasnya Armageddon. Ini pertama kali saya memegang keyboard ukuran 60% ya, memang mungil banget sih, tapi ini padat banget ya. Saya suka. Kemudian ini materialnya plastik semua ya, plastik ABS sepertinya bro. Build quality-nya solid ya, dan bahan plastiknya itu enak dipegang gitu. Kemudian soal switch-nya sendiri, ini adalah yang red switch ya. Saya juga tidak tahu ini switch-nya dari mana ya, atau merek switch-nya apa, tapi pada red switch ini ada tulisan Yoha bro, Yoha. Untuk keyboard tipe ini sendiri terdiri dari 3 switch ya. Yang pertama itu red switch atau linear yang no click no bump gitu, hampir silent gitu ya. Kemudian tactile ya, brown switch, ada umpan balik saat tombol ditekan gitu, akan terasa seperti ada suara klik ya. Dan yang paling berbunyi itu clicky atau blue switch ya, ada suara klik di setiap penekanan tombol. Berikut adalah contoh perbandingan suara keyboardnya guys, dengan keyboard Alcatraz X-Craft membran dan keyboard mechanical gaming juga dari Armageddon yaitu MKA9C Pro blue switch clicky. Switch-nya sendiri itu swappable ya. Ini sebenarnya adalah red switch semua ya. Cuma sudah saya swap semuanya dengan blue switch. Jadi ini jadi clicky semua guys. Dan tentunya masih fungsional ya. Blue switch ini sendiri berasal dari keyboard ini guys. Jadi saya lebih suka yang silent ya. Mix gitu, karena tidak semua tombolnya bisa di swap gitu ya. Yang tidak ada pada size 60% tentunya masih clicky ya. Ngomong-ngomong soal keycaps-nya sendiri, ini bisa diganti atau dimodif dengan model-model tombol yang lain ya. Kecuali mungkin pada tombol spasi ya. Ini stabilizernya pakai kawat dan pemasangannya itu agak berbeda dari yang tipe universal gitu. Untuk tombol lainnya tidak masalah, itu bisa diganti dengan custom ya, atau dengan selera masing-masing. Lalu apalagi? RGB pastinya ya. Kita lihat RGB-nya bagaimana. Oke, inilah dia. So sweet sekali ya. Tapi ini
LED-nya itu statis ya. Jadi warna kuning bakalan tetap di sini, merah bakalan tetap di sini, bakalan tetap pada posisi tersebut ya. Polanya hanyalah on off ya, atau nyala mati gitu. Untuk mengatur polanya sendiri itu menggunakan tombol lampu ini. Ada 11 pola, bro. Kemudian untuk mengatur kecerahan dan kecepatan polanya itu bisa menggunakan kombinasi tombol function dengan kurung buka dan kurung tutup siku untuk brightness ya. Kemudian untuk kecepatan polanya tombol function dengan tombol titik 2 dan tombol kutip. Nah, ini paling lambat, ini biasa, dan ini yang cepat. Oh ya, walaupun ini 60% 61 tombol ya, tapi tombol-tombol yang lain yang tidak ditampilkan atau dipangkas gitu ya, itu masih bisa kita dapatkan dengan mengkombinasikan tombol function. Misalnya untuk F1 sampai F10 itu menekan tombol function plus tombol 1 sampai 10 ya. Terakhir, kekurangannya. Untuk harga 300 ribuan pastinya tidak ada yang sempurna ya, bahkan keyboard mahal pun nggak ada yang sempurna gitu. Lagi pula itu selera masing-masing juga. Tapi ini menurut saya kekurangannya, kabelnya belum bisa dicopot pasang ya. Lalu kombinasi tombol function dengan multimedia ya, itu misalnya memperkecil atau memperbesar volume, pause play musik atau video ya, itu tidak ada di sini. Ya karena ini memang terlalu kecil ya untuk dimuatkan terlalu banyak fungsi ya. Kemudian RGB-nya atau LED-nya yang statis tadi ya. Ya, kalau semua kekurangan tadi diperbaiki ya, atau dibikin lebih sempurna lagi, tentunya juga ada penambahan harga. Untuk harga 300.000 itu dirasa sudah sangat pas ya, udah sangat worth it. Apalagi kita sudah mendapatkan keyboard yang elegan seperti ini, materialnya bagus, build quality-nya bagus, dan penampilannya cakep ya. Overall ini worth it guys. Silahkan bagi yang berminat cek link di deskripsi. Bagi yang mau mencoba pengalaman atau yang suka kecil-kecil gitu ya, yang compact, yang minimalis, MKA1C Neo Psych Swift ini bisa menjadi rekomendasi untuk teman-teman semuanya. Oke, sekian video kali ini. Terima kasih untuk Armageddon yang sudah support. Terima kasih banyak juga kepada teman-teman yang sudah menonton hingga sejauh ini. Jika ada pertanyaan, silahkan tuliskan di kolom komentar. Kita berjumpa lagi di video selanjutnya. Sampai jumpa.